Nipilersornerup inuk sunnerpagu. Tassa amerlasuujusugut annerusumik minnerusumiilluunniit nipilersuutinik tusarnaartarsimassuugut. Unnuk manna Kommuneqarfik Sermersuup ataani nipilersornermik ilinniarfik annertuumik sammissavarput. Tasiilami ulluni makkunani pisoqangaatsiarpoq. Tasiilamut attaveqartarumaarpugut. Aallakaatitsinerup naajartornerani Ornless Greenlandimiit pulaartoqarumaarpugut, tassani Malik Hegelund Olsen pulaartoriumaarparput. Pulaartukka siullermik Konrad Larsen tamassa Pipaluk Lynge Berthelsen, Enok Poulsen. Tassa ilissi Kommuneqarfik Sermersuumi nipilersornermik ilinniarfimminngaanneerpusi. Konrad, Tasiilami nipilersornermik ilinniarfimmi suut ilinniarneqarsinnaappat? Guitari, trommit, bassi, pattangiaq, erinarsorneq. Taakkuatsigisarneqarsinnaapput. Aap, Pipaluk, Kommuneqarfik Sermersuumi nipilersornermik ilinniarfiit qanoq soqutigineqartigippat? Soqutigineqarsuataarput, apeqqutaalluni aamma illoqarfimmi sumiinnerluta. Kisianni aamma una qanoq eqqarsaatigisinnaavarput nipilersuut suna soqutigineqarnerpaanersoq. Tassa oqaannarsinnaavunga soqutigineqarluarput. Enok Poulsen, Paamiuni suut soqutigineqarnerpaappat? Nipilersoqatigiinneq. Taanna soqutigineqartorujussuuvoq. Tassa siullermik aallartikkatta tamaasa immikkoortillugit aallartikkaluaratta. Kisianni oqaatigilluinnarlugu ikiliartortut isikkoqartarami. Taava aamma uanga kisimiikkiarama, soorlu massakkut tigummisakka, hold etsit immiussalereerput. Ja, ukiut marluk pingasut qaangiupput, suli guitarernermilluunniit suli attuinikuunngitsut. Immiussinikuuvusi, unnuk aamma takusaqarfigiumaarparput. Unnuk manna nipilersortunik tassa takusaqartarumaarpugut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli Tasiilamut attaveqassaagut. Oqaluttuarisaanermi siullerpaamik Tasiilami nunatsinni unammersuartoqarpoq, tassanilu U15-it tassa isikkamik arsaallutik unammileruttorlutik. Attaveqarfigivarpullu Aaron Jonathansen. Aaron Jonathansen, ullup aappassaa unammersuarneq ingerlavoq. Qanoq ingerlava? Erattattuarpoq, kajuminnaqaaq, unammersuarneq aallartittuarpoq ippissamingaanniit uttumimut ilissagaanni. Unammiat tassa 100 missaanniittut tikittussat tamarmik tikippat? Holdit tamarmik tikeqarput, Nanortalimminngaanniit avannamut Qaanaaq tikittugut tikeqarput, Kulusuk maanngaanniit, nunaqarfittaaq aamma tikippoq. Ukua Qaanaamiit arsartut tassami tikipput, taava toisaasut aamma. Aqagu Qaanaaminngaanniit arsartartut siamat tikeqqissapput, aatsaat tassani unammikkiat tamakkerumaarput. Tassa oqartigivat unammiat aqagu tamakkerumaartut. Ammaanersiorneq qaqugu ingerlanneqassava? Ammaanersiorneq pilersaarutaavoq tassimanngorpat, taanna taamaasersimavarput pitsuliittugut Qaanaarmiit taakkua ulaqqisaalut tamaat tikittariaqarnerata kernassigit, taanna ammaanersiorneq aaqqissuilerusuppugut. Oqaluttuarisaanermi tassa siullerpaamik Tasiilami unammersuartoqarpoq. Ippassaq siggarneq siulleq siggarneqarmat qanoq misigisimavit? Kajumissaqaruttorpoq taanna, sinnattuusimalerpoq qangalili, siulersuisuni kattalit, kiisami ilivatsippoq, una tuutammeqqaalaassavara maama arsartartut tikingaartilaat heliportimut tikimmatat suuttii tassani aatsaat uppernarsivarput, GM-imi eqqartorneqalersoq maani. Taavali timersortarfimmi taaminna unammineq aallartimmat kajuminnarsimaqaaq taanna aallartimmat. Pilluarneq allatut misigisimassavarsi, tassami una allakkajaalaarpoq unammersuarneq siullerpaaq. Immikkuuttaripput soorunami maani illoqarfimmi, nunaqarfimmi, unammersuartarnikuuvoq kisianni kilaaninngaanniit taanna tikeraartoqartut taamani unammersuarneq annertuliileq aaqqissuullugu immikkuuttaripput. Aamma innuttaasunik kiittuarneqartut naak ilaasigut unamminartaqaraluaq timersortarfiit tuaasigut. Aaron, ullumi oqaluuppakkit pissanganartorujussuarmik unammisoqarpaluttoq, tassa ATA Tasiilameersut B-67-illu unammisut pissanganartorujussuuppaluttoq oqaluuppakkit. Unamminerit qanoq ingerlarrappat maannamut? Iluamik tassa ullumi oqaluaquligikkutta, unammineq uannungaanniit misilannut aatsaat pissanganarnerpaaq eqqartorneqarsimavoq ullumi ATA-kkut unammimmata tassani, ajornartumik ATA ajortaqqalaarpoq 3-2-mi, B-67-ikkut pikkoreqaat, artortummi ilaa tamarmik pikkoreqaat taamani sassarsinnaammata. Ukua Qaanaarmiit ulaqqimaarparput tamakkernissaat taamaammat gruppe 1-imi artortut taakkua amerlaliilunut ullumikkumut artornikuupput gruppe 2-miittut artornerat amerlanngitsuuttutut Qaanaarmiit ulaqqisaanerat peqqutaattutut. Oqaatigineqarsinnaava suli pissanganarnerujussuarmik immaqa ingerlanneqarumaartoq GM-erneq? Una gruppe 1-imi pissanganartilaarpoq, tassani holdit pingasut siamat naligiippajaarput pointiminikkit, pointit, Aqissiartup SAK-lu arfineq-marlunut pointeqarput. K-33 GSS-ilu tassani pingasoriarlutik pointeqartut taamaammat pissanganarpoq unammineq GT tassani qanoq inissikkumaarnersoq. Taavali gruppe 2-mi aatsaat aallartinngortummata taakkua Qaanaarmiit amigaalaammata tassani pissanganarpoq aamma qanoq inissikkumaarnersoq. Aaron, tassa tallimanngorpat unammersuavinnerit naammassineqassapput, naatsorsuutigilluinnarpara marlunngorpat tusagaqarfigiumaarissi. Qujanarujussuaq paasissutissiiffigisinnaagatsigit, ingerlalluarisilu. Qujanaq ilitsitaaq. Nipilersornerup silarsuaanut uteqqissuugut. Tassa nassuerutigissavara maanga isilerama pisarneq malillugu nipilersuataarpunga. Sivisoorujussuarmik tusaanikuunngisara appimmat qiasunnguumerpunga. Nipilersornerup qanoq nuannertigisoq, Eino? Takorloorsinnaanngilara nipilersuuteqarnata ilumut. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq. Kulturip pingaartumik tapersersorluarneqarnissaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Pingaartumik immaqa musikskolemiinnaanngitsoq aamma atuarfimmi. Atuarfimmi tamakkua uanga 92-imiilli tamakku ingerlannikuuakka, ilisimaarivara. Nipilersornermi ilinniartartut nipilersornerinnarmik ilikkagaqarneq ajoramik. Aamma matematikkimi malinnaataasarsimagami assut. Nå, sunaaffa. Taavali aamma ilinniakkanut allanut aamma. Taamaattumik nipilersorneq pingaarutilerujorujorujussuuvoq. Pipaluk, Kommuneqarfik Sermersuumik nipilersornermik ilinniarfiit pingasuupput. Qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tassa Nuummi qitiusumik inissisimavugut. Taava Paamiuni peqarpugut aamma Tasiilami. Siornatigut Kulusummi aamma ingerlataqarnikuuvugut. Kisianni piffissami uani uninngagallarpoq taava ingerlaqqinnissaa massakkut sulissutigivarput. Tassa Sermersuumi nipilersornermik ilinniarfik Nuummiittoq siulliulluni aallartinnikuuvoq, taava piffissap ingerlanerani 17-imi Tasiilami aallartinnikuupput, taava 18-imi Paamiuni ingerlalernikuullutik. Qassinik atuartoqarpisi, ilinniartoqarpisi? Assigiinngiiaarput, soorlu Nuummi maani 150, 200 akornanni atuartoqarsinnaasarpugut. Taakkulu aamma akornanni utaqqisorpassuullutik. Utaqqisut qanoq amerlatigipput? Maani apeqqutaalluinnarpoq suna nipilersuut uani eqqarsaatigineripput, kisianni utaqqisut 200 missaaniipput, pattannerinnarmik assersuutigalugu massakkut utaqqisugut ungasinngitsukkut takuara 112-iupput. Taanna assersuutaannaavoq. Tassa Nuummi Qanoq. Taanna nipilersuut nuannarineqarsuataarpoq pattanneq. Ukiut qassimmi taava utaqqisaqartarpa? Tassa apeqqutaasarami ilinniartitsisut qanoq tigooraanersut taavalu atuartut atuariarnersut sumut, soorlu maanngaanniit Nuummiit aallarlutik immaqaluunniit qanoq unillutik taava atuartunik tigooraasinnaanngortarpugut taamaalilluta. Tassa taakku apeqqutaasorujussuusarami ilaatigut ukiut marluk pingasut ingerlasinnaasarput utaqqinerni arlaatigut iluatsitserujussuanngikkaangat. Aa. Konrad, ilissi Tasiilami atuarfissi qanoq oqaluttuassartaqarpa? Musikskolertartut gameeraat nipilersorneq ilinniarfigisattugut. Taava eertattuartarput ilaannikkut aamma ilikkartuartarput pikkorittaraat aamma ilikkajaraangata. Qassinik atuartoqarpisi? Tamatta 44 missaaniipput ilinniartut. Soqutigineqarluarpoq tassa. Soqutigineqarluarpoq, ii. Ilissimi Paamiuni qanoq soqutigineqartigivisi? Tassa ikilisartillugit amerlisarput. Taava massakkut erinarsortartuaqqat ilanngullugit 25 missaaniippugut. 25 missaani ilinniartuutigaavut. Aap. Una nipilersornermi suut ilinniartitsissutigineqartarpat? Immaqa Nuummi aallarteriarutta. Nuummi ilinniartitsissutigut oqartarpugut 17 missaaniittut. Tassa assigiinngitsorujussuugamik ilinniartitsissutigut maaniittut qarlortaatininngaanniit taava nipilersoqatigiinnermut immaqaluunniit ukua ataasiakkaarlutik ilinniartitsinerit tumerparpaani, guitarini, bassini, pattannerni. Aamma eqimattakkuutaaqartarpoq taakkunani. Tassa atuartitsinera arlariiaarput. Taavalu qarlortaatit assigiinngitsut aamma tassani ingerlatarineqarput. Ilinniartitsisut kikkut kajukkaartarpat? Tassa ilinniartitsisugut maani Nuummi atorfeqavittut sisamaavugut. Taakkuuppullu nipilersornikkut ilinniarsimasut annerusumik minnerusumilluunniit taavalu ilinniartitsisutut ilinniarsimasuullutik maaniittut. Taava kisianni taakkua saniatigut aamma timelærerinik peqarpugut. Taakkulu marluk maaniipput, ataaseq Københavnimiippoq. Københavnimiittoq Skype aqqutigalugu atuartitsisuuvoq pattannermik. Taannalu ingerlalluartorujussuuvoq. Klassiskimik pattannermik ilinniartitsisarpoq. Ulloq manna tikillugu takusartakkagut tusarnaartitsinerni atuartuutai saqqummeraangata tupaallannartorujussuarmik soorlu attaveqaatitigut ilinniarneq ingerlagaluarluni tupaallannartumik inerneqartarput, kusanartumik. Tassa takusarpara ilinniassagaanni nuutersornerit aamma paasisinnaanngisakka. Tamakku ingerlanneqartarpa? Tassa maani Nuummi annermik taakkua ingerlanneqartorujussuupput naqqaninngaanniit. Nuutersorneq salliuttorujussuugaat maani ilinniartitsinermi. Taava soorlu Paamiukkut Tasiilarlu eqqarsaatigissagutsigu, toqqaannaq ilinniartitsinerit taakkua nuutersunngikkaluarluni taanna allaanerussutigilaarparput tassuuna. Kisianni tamarmik nipilersornerupput. Aamma meeqqanut assigiimmik tunniussaqartarput. Una aallartiffia apeqqutaaginnarami ila musikteori nuutersornerminngaanniit maani aallaaveqaqqaartaramik. Pipaluk, tassa takusassaqarpugut. Immiussinikuuvusi, musikvideolernikuuvusi. Takusassarpit oqaluttuarisinnaaviuk? Tassaana ukiut immaqa marluk qaangiupput corona nalaani tusarnaartitsinissarput taamaatikkami. Tassa aggertoqarsinnaajunnaarpoq, inuit katersuussinnaajunnaarput. Taava suleqatigiilluta isumaqatigiippugut ataatsimiippugut qanoq iliortariaqarnitsinnik. Taava oqarpugut musikvideoliorniarta meeqqat sanatinniartigit arlaannik. Tassa taanna isuma tassanngaanniit pinngorpoq. Taava corona pillugu musikvideoliorput. Tassa taanna aallaavigivaa. Taava kisianni tassani paasilerparput meeqqat qanoq pissarsiaqartigisut ataatsimoorussamik suliaqarnermini nipilersornermi. Taava nalilersuereeratta taanna suliaq naammassigatsigu aalajangerpugut ukiut tamaasa ingerlattarniarlugu. Siorna erinnat marluk sammivagut. Kalaallisut ataaseq, tuluttut ataaseq. Taava nalilersuereeratta aalajangerpugut ukioq manna immikkuullarilaartumik sammisaqarusulluta. Tassa nunarsuarmioqatigut The Beatles samminiarlugit. Meeqqanut aamma qanoq ilisarititsinertut kikkunukua. Taava qanoq appisimaassagaat taakkua sungiusarlugillu. Nassuerutigissavara aallarteqqaaratsigit meeqqat qanoruna Beatlesikkut nalugamik amerlasoorujussuit. Kikkuugamik taamatut. Taava kisianni oqarfigivaa angajoqqaassinnik oqaruss' ilaa nalunavianngilaa kikkuunersut. Taava kisianni ilisaritereeratsigit ilumoortumik YouTubertarpaat immaqa ullut tamaasa ilaasa ilisarisimalersimavaa Beatlesikkut kikkuunersut. Naammassivugut tassa paasigaat Beatlesikkut kikkunukua. Tassa anguniakkatta ilaa nipilersornerup silarsuaani soqarpa aamma nunarsuarmi. Yes. Eight Days a Week, tassa massakkut nipilersortartuaqqat. Inequsorujussuarluta isiginnaarniartigit. Tassa Enok Poulsen, atuarfiit meeqqeriviillu qanoq suleqatigiitigivissigit? Tassa meeqqeriviit siorna ingerlannikuuvugut, atualersissat tallimat ukiullit. Taanna iluatsikkaluarpoq kisianni ima. Kisimiilluni taamaattoq aqikkuminaatsupilussuugami pingaartumik immaqa mobilit nalaani meeqqat. Okay. Ila allarujussuugami taamani pipakka allaapput. Allarujussuupput. Taamaattumik unamminartorujussuuvoq mikisuaqqanik aallartilluni kisianni iluatsissinnaapput. Atuarfeqarfimmi? Massakkut immikkut sammisaqartitsisarnerit sammisarpagut aamma. Qanittukkut iluatsittorujussuarmik saqqummiippoq aamma. Enok Poulsen, immaqa oqaatigisinnaavarput illit nipilersortarnerit aamma iluaqutaalluarluni Pipa aajuna massakkut erinarsortartorsuuvoq. Qanoq? Ja. Ja, tassa ukiorparujorujussuit 92-imili meeqqat atuarfianni uanga ilinniartitsisarnikuuvunga. Taavali tassa oqaatigillaannarlugu musikskole siullerlaat. Ja. Taamanikkulli. Ja. Taava immikkut piginnaasallu soorlu Pipakka taamani nammineq uanga privatimik sungiusartarnikuuakka. Okay. Ja. Yes. Konrad, ilissi Tasiilami meeqqeriviit atuarfeeqqarfiillu qanoq suleqatigiitigivisigit? Uagut atuarfik nipilersortarfia taanna attartortuaannarparput, tattaniittarpugut. Taava meeqqeriviit toornasigit børnehave pulaartarnikuuarput aamma mikisoq. Taava kisianni tamatta uninngagattarpugut. Tasiilami nipilersortartuaqqat makku qassinik ukioqarpat? Tamatta qulingiluaninngaanniit 15 tuaanit ukioqartut. Taakkua tamatta nipilersornermik ilinniartartuupput. Qanoq ilikkajaatigippat? Ilaa ilikkattakkaajupput. Iligiinnartugut ilaa ilikkarsinnaalerpaat. Ingammik guitaremalaasiakkaarnermik. Ilaa ilikkattakkaajorujussuupput. Immaqaana ilaa meeraqartartut poqersorujussuarnik nipilersornerup tungaatigut uanga kingorniinnaviannginnakku taanna nassuerutigissavarput. Qanoq poqerteqartarpa ilikkajasinik? Ilaa, poqersorujussuaqarpoq, qallunaatut taasarpaat naturtalent ilaa. Peqartarpoq. Kisianni uagut paamiit ikilinermi siornatigut ilaa 90-ikkunni amerlasoorujussuusarput taamaattut. Peqarpoq. Qanoq ilikkajatigisarpa soorlu ukiut arlallit? Immaqaluunniit ilaa tigiinnarlugit ilikkartarpa? Naa, massakkut uanga sammisakka immiussisalereernikuupput. Immiussivimmi isereerput. Taava tassa piumaffigisarpakka ilaanni nammineq, namminissasut ilaanni, nammineerlutik nipilersussasut. Aamma imminut tatiginermut qaffassaataasartorujussuugami ilaginagit nammineerlutik nipilersornermut sammisaqartillugit. Illit nunatsinni tusaamasarsuuvutit nipilersornerup silarsuaani. Taamatut takusinnaallugit siuariartortoq qanoq misigisimanartarpa? Soorunami nuannertorujussuusarpoq. Soorlu kingullermik ilaa ukiutoqqami sammisaqartitsigatta angerlarami soorlu. Taakkua tallimanik ukiarallit takusimallunga ilaa soorlu. Malunnarpoq kajumissusaa soorlu qaffaqqassimagunartoq. Ja. Ilissimi qanoq malugisarpisigit taakku nuannaarnerulertarput meeqqat inuusuttuaqqat? Ja, uanga misigisimasarpunga tunniussaqarsimalluta. Taava aamma illuatungaani ukua meeqqat uagutsinnut tunniussaqartarput annertoorujussuarmik. Tunniuttagaa uanga misigisartagaraa unaasarpoq uerinartoq tassami meeqqat iluatsittumik misigisaqarsimagaangamik uagutsinnut utertittaramik killusooq nuannersumik. Tassa taanna uterteqqikkusunnartartoq. Qanoq soorlu imatut uteqattaarterujoorlugu. Suliaq angisuusoq soorlu assersuutigalugu ukua musikvideo aamma aallartikkatsigillu suliarujussuupput, suleqatigiit iluanni isumaqatigiinniarsarivugut, patiffiisuussappat, erinarsoqatigiit imatut uanngaa aallartissapput, ajorporooq qarlortartunut, taava sumiissaagut. Isumaqatigiinniarnerit aamma suleqatigiit iluanni pilertarput. Taakkorpassuit akilertarput. Naggaterpiaatigut. Tassa ukua aamma takuvarput musikvideomi pikisimapput. Nammineruna Tassa meerartagut ataatsimoortittarpagut musikvideoliunnginnitsinni soorlu isumaqatigiilluta qanoq atisaqassuugut, suna siunertarivarput uani, aamma tusarnaartitsinerit taamatut ingerlattarpagut. Taava uani Beatlesikkut sammeriaratsigit tassa isumaqatigiippugut 60-ikkorpalaartunik atisalersussapput. Taava ulloq taanna takkunnialillarput ilumoortumik 60-ikkorpalaavillutik. Inequnartorujussuullutik tassa takkussuupput, alutornaqaat. Kunnaraq, Tasiilami pikialaartitsinerit qanoq pingaartitsigisarpisigit? Pingaartinneqartaraat ilaannikkut, soorlu uttorteerpummi tusarnaartitsisinnaalerpugut aamma mertertuttuanni taama ukiunnaagujoq. Taava aamma kalersortarpummi ilaasigut qilitsitiloqartarpoq. Aamma ilinniartuulikkat ilaannikkut nipilersortarput taakani. Illit Enok Poulsen Paamiuni pikialaartitsisarpisi? Suu, tassa ukiami ataasiarluta aallartinnikuuvugut oktoberimi, annertoorujussuarmik aaqqissuussisalernikuuvugut. Aamma ukioq manna aaqqissueqqissavugut taamatulli. Neriuppunga Tasiilaminngaanniit tikitseqassasoq aamma. Uu, tassa pissanganaq. Ja. Neriugaangat, tassa qinnuteqarnikuuvugut, naluara sumut killinnersoq taanna. Tigilluarneqartarpa taamatut pikialaartitsinissinni? Ilaana nuannersorujussuarmik inerneqartarpoq. Neriuppunga tassa siunissami taamatuinnavik ingerlassasoq. Ila, aningaasaliissutigineqartartut, uatsinnut annikittaramik. Taava tassa taamatut ingerlagami. Tasiilamiit massakkut takusaqassuugut. Tassa Tasiilami nipilersornermi ilinniarfimmeersut appisimaaleruttortut, tassa Kirstine Davidsenip immiussaa maanna takusaqarfigissavarput. Pajuit, Konrad, tanngassimaalaarpit? Ja. Aallakaatinnerani takuara tanngassimaartorujussuusutit. Qanoruna tunniusimatigisartit atuartuutit? Sapinngisamik ilinniartinnaartarpakka aamma tunniussimalarpunga ilikkagusulaanni ilinniartinnaartarpakka aamma. Angajoqqaat qanoq suleqatigisartigivigit? Immaqa annertulilummik suleqateqattaangakkaluartumik kisianni attaviit tattaartarparput. Taava tusarnaartitsisimaajaraangat taamatut angajoqqaajat qujalarput musikskoleqalersimammat Tasiilami. Tassa oqaatigisinnaavara uku pikkoringaatsiarput ilaa. Arlaatigut Facebookimi angalaqattaartut takivara. Inuit qanoq qisuariarpat? Naluara qanoq akitsalertugut. Okay, immaqa Pipaluk taanna akilluarsinnaavaa. Tassa malinnaaviginikuugakku uanga taanna ingerlaartoq. Taava tassa iluatsillugu imatut takutikkusullugu aana ilinniartitsisuata. Ja. Ilinniartitsisuata aappaa. Tassa ukiut ukua pingasut sisamat pajaat ingerlanerini tassa ingerlappaat Kunnalaap Ferdinandlu. Maluginikuuara inuit tupaallarrattut tassa taamatut Tunumi meeqqat nipilersornermik ingerlataqartut. Taavalu nuannarineqarpasittorujussuaq. Taama ingerlaarnerani taava naammattooriataarparua tassani. Pipaluk, angajoqqaat tapersersuinissaat qanoq pingaaruteqartigisarpa? Pingaaruteqartorujussuuvoq angajoqqaatut, soorlu assersuutigiinnarlugu meeqqat atuarfianni atuarpat. Taava qanoq tapersersussavarput angerlarsimaffimmi. Tassa nipilersornermik ilinniarfik aamma taamatut sunngiffimmi susassaqartitsinerugaluartoq kisianni pimoorullugu aamma sammineqarnissaa kissaatiginartartorujussuuvoq angerlarsimaffimmi aamma sungiusarnerit tapersersorlugu ingerlanneqartassasut. Soorlu maani atortorissaarutitsinni nipilersuutitsinni ilaatigut atortitsisinnaasarpugut atuartuutitsinnut. Taakkulu sungiusarlutik angerlarsimaffimminni atorsinnaasarpaat. Enok Poulsen, illit qanoq maluginiarnikuuit tapersersorneqarnissaq? Ingappoq meeqqat inuusuttuaqqallu angajoqqaanit tapersersorneqarnissaq. Pingaaruteqarpoq, soorlu uagut illoqarfiup eqqarsaatigissallugu imatut sunngiffimmi sammisaqartorujussuugami. Soorlu timersorneq aamma aallunneqartorujorujussuugami. Taamaattumik ima uanga ilinniartitseriaaseq allanngortittariaqartarsimavara, ataasinngornikkuinnaq freertarlunga, weekend ilanngullugu ilinniartitsisarlunga. Taamaattumik ima meeraqatagaangavut taakku nipilersuinnarnata aamma timersortorujussuugami. Soorlu aamma massakkut arlallit Aasianniinnguatsiarput unammiartorlutik. Angajoqqaavi tapersersuinissaat meeqqanut qanoq pingaartigisarpa? Pingaaruteqarpoq soorunami. Kisianni tassa nipilersorneq aamma imaakkami meeqqat pinngitsaalisinnaannginnatsigit. Ila pinngitsaalillugu ima kaffeqaraliivik ilaanni killormut saatsittoqarsinnaasaratsigu. Okay. Taamaattumik meeqqat mianersuussassaapput imatut ajorpallaarnagit, tassa soorlu nipilersornermi isertinniassagaanni nammineq kajumissusaa taanna tigusaqaqqaartariaqarami. Tassa Paamiuniit takusaqalaassaagut, tassa Paamiuniit siullermik Nuummiit takusaqarpugut Tasiilamiillu, massakkullu Paamiuniit takusaqalaassaagut. Qatanngutaavutit uannut asanartoq. Qujan. Enok Poulsen, tassa illit nammineq qanoq akuusartigivit? Akuuginnavipput. Tassa ima ilinniartitsinermi saniatigut aamma soorunami aamma tapersersugarivakka. Nipilersuinnarnata aamma massakkut immiussinermut aallartitsipput. Taava taakkua normut arfineq-marlussaat massakkut ingerlavoq. Anguniagaqaratta 21. junimut normut qulinik. Okay. Pilersitsissalluta. Pissanganaq. Ja. Nipaarsaaritikannera naaperpoq. Okay. Oqaaleq. Illit nipilersortartuuvutit, kinguaatsit aamma immaqa nipilersortarsimassapput? Ja, tassa aatsaat takullatsiakku ernutakka marluk aamma ilaapput. Sunniuteqarsimavoq. DNA-tit ingerlaqqipput. Ingerlaqqipput. Qanoq attortinnartanngilat taamatut ilinniartitat taama pikkoritsialit nuis? Soorunami attortinnartartorujussuuvoq kisianni ima noqisimasarpunga soorunami ima ilai eqqarsaatigalugit. Soorlu immikkoortitsinaveersaartarpunga, ernutarigaluarlugilluunniit. Aa. Suu. Yes. Pipaluk, ilissi maani Nuummi arlaannik suleqateqartarpisi? Tassa maani suleqatiginninnerit soorlu oqareernittut ukua meeqqerivinni atuarfinnilu aamma ingerlataqarput. Ingerlataqarnikuupput taakkulu inerisaqqittussaapput. Taava maani ukiut arlallit ingerlapput massakkut atuarfeqarfinni suleqateqarluta tassa ukiumut, ukiup atuarfiusup ingerlanerani ukiup affaa katillugu atuarfeqarfinni suleqateqartarpugut qaammatit pingasukkaarlugit. Taava qaammatini pingasuni soorlu klassit marluk tigusinnaasarpagut. Taava taassuma saniatigut aamma meeqqeriveqarfinni aamma taamatut suleqateqarpugut atualertussanik. Una siunertaagami meeqqat mikinerminninngaanniit aamma nipilersornikkut qaammaasaqarnerunissaat taavalu nipilersornermik ilinniarfeqarnera atualerunik aamma ilisimaarassagamikku. Tassanngaanniit aallaaveqartorujussuuvoq. Kiisalu meeqqat qanorluunniit tunuliaqutaqaraluarpata tamarmik periarfissinnissaat taanna. Atuarfinnilu meeqqeriveqarfinnilu ingerlatsinitsinni aallaaviuvoq. Yes. Konrad, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Siunissamut suliamertaleeqqilernissaat nipilersortissinnaalut. Tamattamut holdit pingasut nipilersortissinnaapput. Illoqarfissinni qanoq appisimaartartigivisi? Soortoqartaraartiga Mersertuttuanni appisimaartarpugut inuiattut torternermut taama ukiunnaagujoq. Amerlanerusarpat, immaqaluunniit taakkuunerusarpat? Tuuttermiatarteqqaaratta holdialaatit tuutterpaartarmik pilertipparput. Tasiilaq Swing Bandimi taakkualeraarput. Taava Tuttia Naagujup bandimaleqartut taava tamatta Aila Bandi aamma ilanngunnikuuvoq. Okay, yes. Ilissimi siunissami qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa suleqatigiippugut ataatsimoorussamik pilersaaruteqartarpugut soorlu ukua avataatigut aamma suleqateqarnerit meeqqeriviit eqqaareerpagut atuarfiillu kiisalu immitsinnut immersornissarput. Tassa ilaatigut Iinu soorlu Tasiilamiinnikuuvoq, uagut Tasiilamiinnikuuvugut, Tasiilamiut maaniinnikuupput. Tassa avitseqatigiinnerit taakku kaaviiaartut aamma ingerlanissaat suli pilersaarutaapput. Takorluukkat amerlapput. Ja, meeqqanut nipilersornerinnarmillu annermik imaqartorujussuupput. Naggataatigut Inuk Poulsen, apererusuttuaannavippakkit. Illit nipilersortartunut kikkut nuannaartorinerpaavigit? Toqoreerpoq. Nå. Soorunami. Tassa ilissi siunissami meeqqat ulluanni saqqummersitinissarsi naatsorsuutigaarput. Siunissami tassa pilersaarutersi. Ja. Qujanarujussuaq unnuk manna apersorsinnaagassi, piffissaqarfigalutalu maanngarsinnaagassi. Qujanarujussuaq. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujan illillu. Illillu. Illeq aallartikkatsigu Tasiilamut attaveqarpugut, maanna aamma Tasiilamut attaveqaqqissaagut. Tamatumuuna attaveqarfigaarput aaqqissuussinermut ataqatigiissaarisutut aqutsisoq Aqqalu Skifte. Aqqalu, Tasiilami pikialaartitsinerpassuit ingerlanneqaleruttorput, suunuku ingerlanneqartut? Aappi, tassa taamaattoqarpoq. Assigiinngitsut ingerlapput ataqatigiissarlugillu, saqqummiunnikuuakka uanga. Kisianni aamma eqqaalaarusuppara, amerlammata sunngiffimmi namminneq soqutigisaat aallaavigalugit ingerlatsisut. Taamaalilluni uanga ataqatigiissarneruinnarpakka. Soorlu ukiorpassuit maani sisorarnermi tunngatillugu sangusaartarfik majuartaateqarpoq skilifti. Taanna periarfissaavoq. Taavalu taassuma saniatigut aamma sisorartarfik Langelandimut taanna qamussuaqarnerup tungaatigut ajornartorsiuteqalaaratta ullumi kunani kisianni aaqqinniarsarineqarput. Taavalu sisoraatit atorneqarsinnaallutik illumi. Ukioq manna iluatsitsinikuuvugut sisoraatinik Langelanderutit, sangusaaruterpassuarnik peqarpugut atorneqarsinnaasut akeqanngitsumik. Kisianni Langelanderutinik soqannginnami iluatsitsinikuuvugut ukioq manna qulit kialluunniit atorsinnaasai, taakkulu illumiipput. Aamma Facebookikkut illoqarfimmilu allagarsiunnikuuvugut. Taassuma saniatigut aamma nipilersorneq sammineqarpoq. Kunnalaat uani massakkut pulaartorivarsi Nuummiikkaluartoq, kisianni maani nipilersortartunik pikkorissorpassuaqarami. Taagit taakkua aaqqissuuppai meeqqanik inuusuttunillu piumasunullu nipilersortitsisinnaalluni ullut tamaasa. Aamma unnukkut filmeqartarpoq, katersortarfimmi filmertoqartarpoq, aallartippoq ippassaq. Taakkulu tallimanngornerup tungaanut aamma aassappaatiuppat tungaanut ingerlassapput. Tamarmik allagarsiunneqarnikuupput, aamma saniatigut taakku futsalertut, nunatsinni pissartanngorniuttut arsamik. Taakku aamma Soorlu uani siuliani Aaronip eqqaavai 70 missaannaanniit isiginnaarsinnaapput timersortarfimmi. Taamaammat katersortarfimmi periarfissiivugut ATA-kkut arsaannerisa nalaanni Facebookikkut toqqaannartumik seqersittaavikkut isiginnaarlugit. Taanna aamma iluatsipparput kisianni ullui imaluunniit tikeraartut aamma apeqqutaarpasikkamik aatsaat apuuissorlu programmitaa pissarsiarinikuuarput, taamaalilluta ilaatigut nikingasuungajattarpugut. Aap. Aaqqissuuttut taakkuat. Aqqalu. Ja. Piseqangaatsiarpoq Tasiilami tassa oqaatigereerikkattut. Soqutigineqarpat? Ilaana. Nuannarineqartorujussuupput. Aamma taassuma saniatigut qimusseq qamutseq 91 maani aaqqissuivoq. Avannaata Qimussersua aamma suleqatigalugu taassumalu saniatigut aamma namminneq ingerlatsipput. Uani soorlu weekendimi sapaatip akunnera naanerani unammisoqarpoq. Taakkulu suli ingerlaavartussaapput. Taakkua aaqqissuuttut marloqiusatut inissisimarpalukkamik taakku namminneq isumagivaat soorunami aamma saqqummiuttarlugit. Kisianni nuannarineqartorujussuuvoq ataatsimut isigalugu uku aamma meeqqat atuanngiffianni sammisassanik pilersitsiniartussaagatta uagut taamaalilluta taakku inissiortornikuuvugut soqutigineqarpoq aamma. Qaqugu tungaanut pikialaartitsinerit ingerlappat? Amerlanerit tallimanngorpat tungaanut. Kisianni filmimut tunngatillugu tassa arfininngorneq sapaat ilanngullugu filmeqassaaq. Imannak sapaatiuppat tungaanut. Taavalu ukua arsartut aamma tallimanngorpat tungaanut tassa toqqaannartumik isiginnaaqattaarneqarsinnaapput katersortarfimmi. Kisianni ilaatigut nikingasuulaartarsinnaavugut, aamma aaqqissuuttut arlalissuugamimmi nalunaaqutaalu ilaatigut allanngorpasittarlutik. Taamaammat nikingasuulaartarsinnaavugut. Kisianni ataatsimut isigalugu soqutigineqarluarput. Assinik aamma takusinnaavarput silagissiorluartusi. Tamanna aamma immaqa nuannerulersitsivoq. Ilaana. Silageqattaarpugut kiisami qujanartumik aamma nuannersorujussuuvoq. Kisianni aamma sialu aggerpoq. Kisianni massakkumut suu ilaana. Immiqaaq. Tassa oqaatigereerpat Facebookikkut allagarsiinerlu pisut. Kisianni Tasiilamiikkuma ilaarusullungalu qanoq paasisaqarnerusinnaavunga? Immaqa sumiluunniit nuisavusi? Tassa Facebookikkut nalunaaqutaa allanngullattaaramik aamma soorlu Facebookikkut saqqummiuteqqaarmata aamma taamatut paasissutissinikuuvunga pisut arlalippassuummata nalunaaqutaa nikissinnaasut. Kisianni aamma illoqarfimmi allagarsiuunneqarnikuupput taamaalilluni taakku takuneqarsinnaallutik. Aamma katersortarfimmi silataaniipput aqquserngusut sinaani pikialaartitsinerit paasissutissartaat. Aqqalu Skifte, Tasiilamut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi, qujanaq. Allamik pulaartoqalerpugut, Malik Hegelund Olsen tamassa. Nipilersorneq sammingaatsiarparput, nipilersorneq samminngilarput, kisianni Åndelig Greenlandiminngaanneerputit. Taanna Åndelig Greenland sunaana? Tassa Åndelig suliniaqatigiiffiuvoq aningaasarsiorfiunngitsoq. Taassumalu suliniutigivaa nunarsuarmi imaluunniit FN-ip anguniagai 17-it nunarsuarmi piffinni assigiinngitsuni imaluunniit nunarsuaq tamakkerlugu inuusuttunit isummersorfigineqarnissaat aammalu qanoq isillutik inuusuttut namminneq iliuuseqarfigisinnaaneraat nunarsuarput pitsaanerulernissaa anguniarlugu. Nunarput tassani qanoq inisseriataarnikuuvoq? Ja, tassa Åndelig suliniaqatigiiffik Danmarkiminngaanniit aallartippoq. Taakkualu workshoppeqartitsisarput nunarsuarmi piffinni assigiinngitsuni, Malaysiamiinnikuupput, Kinami, Danmarkimi assigiinngitsunik inuusuttunik katersuutitsillutik. Nalinginnaasumik taakkua workshoppit ingerlanneqaraangamik inuusuttunut tusindinik peqataaffigineqartarput. Taakkualu suliniaqatigiiffiup aalajangersimavaa aaqqissuussinissaq tulleq Kalaallit Nunatsinniitikkusullugu. Taannalu tassa aasaru maani Nuummi ingerlanneqarnissaa pilersaarusiorparput massakkut. Nunarput qanoq inissinneqariataartoq? Ja, tassa soorunami nunarsuarmioqatigiinnitsinni aamma, ja, nunarsuarmi immaqa Issittumi oqallinneq annertusinikuuvoq ukiut makkua kingulliit. Taamaasillunilu aamma nunarsuarmioqatigiinni soqutigineqarnerput annertusinikuulluni. Tamakkua peqqutaaqataallutik taamaammat nunatsinni ingerlanneqarnissaa pilersaarusiorlugu aallartisarneqarnikuuvoq, taamaasillunilu massakkut pilersaarutit uunga killipput tassa aasaru pisussatut inissinnikuulluni. Tassa illit nunatsinneerputit, kikkut nunatsinni suleqatigivigit? Tassa nunatsinni aaqqissuussamut uunga aqutsisoqarpugut, tassanilu uanga siulittaasuuvunga, advisory board. Taassuma saniatigut suleqaterpassuaqarpugut suliffeqarfiit, kommunit, Namminersorlutik Oqartussat assigiinngitsullu suleqatigalugit aaqqissuussap ingerlannissaa piareersarparput. Suliffeqarfiit assigiinngitsut peqataapput aamma tunniussaqarput assigiinngitsunik. Taamaasilluni aaqqissuussaq annertungaatsiarpoq. Soorunami aamma aaqqissuussinerni siuliini ikiortigisartakkagut, immaqaluunniit suleqatigisartakkagut taakkua aamma suleqatigilluinnarpagut, aammalu massakkut aaqqissuussinissami aasaru pisussami inuusuttut 200 katersornissaanni nunat peqataasussat aamma suleqatigilluinnarlugit ingerlatsigugut. Piareersarnissinni susarpisi? Ja, tassa uagut allaffeqarfeqarpoq, Unleash allaffeqarfeqarpoq Danmarkimi, kisianni uagut ingerlatsinissamut advisory boardi tassa qanoq nakkutilliisut nunatsinni taakkua qulakkeerniarsarisarparput suliaq ajunngitsumik ingerlasoq aammalu pilersaarusiat piffissaq eqqorlugu ingerlanneqarnissaa taanna qulakkeerniarsarisarparput. Tassa ima paasivara suliffeqarfiit ikiuunerata, illit Royal Greenlandiminngaanneerputit. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja, tassa, ja, ulluinnarni Royal Greenlandimi sulivunga, kisianni una suliaq nammineq inuttut soqutiginninninnik tunngaveqarpoq. Taamatullu aamma uani advisory boardimi suleqatikka aamma inuttut soqutiginninnerminnik suliaqartuupput. Uani qanoruna aaqqissuussaq annertungaatsiarami ila massakkut aasaru pisussami inuusuttut 200 nunani avannarlerninngaanneersut immaqaluunniit nunani issittuninngaanneersut qinnuteqarsinnaapput, taakkualu qinnuteqarnermikkut aamma periarfissaqarsinnaapput tassa aaqqissuussamut peqataanissamut. Unleash qanoruna taaviit, uanga taanerlukkunarakku, kisianni ilanngutassiaraq takulaartigit 2019-iminngaanneersoq. We are very privileged to have innovative young people from across the world gathered in Shenzhen for Unleash 2019. Malik, uani takusinnaavarput inuusuttorpassuit, susoqartoruna? Tassa inuusuttut nunarsuarmi piffinni assigiinngitsuninngaanneersut katersorneqarput. Taakkualu ataatsimoorlutik eqimattakkaarlutik eqqartorpaat nunarsuarmi pissutsit assigiinngitsut qanoq pitsanngorsaaffigineqarsinnaanersut. Tassa tunngaviatigut FN-ip anguniagai 17-it taakkua qanoq inuusuttut nammineerlutik isummersuutertik atorlugu aammalu qanoq aaqqiissuteqarsinnaanermut iliuuseqarsinnaanerit eqqartorlugit inernissanik ujartuisarput. Taamatullu aamma maani nunatsinni aasaru assingatut ingerlatsisoqarnissaa tassa pilersaarusiorparput piareersarlugulu massakkut. Tassa ilanngutassiami takuvarput oqalogiarnertaqartut. Aamma tamakku aasamut pissappat? Ja, tassa aaqqissuussaq ammaanersiornertaqassaaq, workshopi ingerlanneqassapput, tassa ila inuusuttut namminneq isumassarsianik, aaqqiissutissanik taavalu iliuusissanik eqqartuillutik taavalu naggataarnersiortoqassalluni. Ammaanersiornerni, ja, oqalogiartoqarumaarpoq aamma naggataarnersiornermi taamaassajunnarsivoq. Kisianni uani tassa pingaarnerpaavoq inuusuttut ataatsimoorlutik nunat assigiinngitsut akimorlugit isumassarsiat aammalu isummanik paarlaasseqatigiinnerit atorlugit aaqqiissutissanik ujartuinissaat immaqaluunniit nunarsuarmi pitsanngoriaataasinnaasunik ujartuinissaat. Taakku FN-ip taavatit 17-it soorlu assersuuteqarsinnaavit? Ja, assersuutigisinnaavakka aasaru pisussami sammisat aalajangersimasut pingasut sammineqartussaapput. Tassaniilluni peqqinneq, peqqinnermi tassa soorunami timimi peqqissuseq kisianni aamma timikkut tarnikkullu peqqissuseq taanna eqqartorneqartussaalluni. Ilinniartitaaneq kiisalu qanoruna silaannaap allanngoriartornera ila klima, taavalu uumasoqatigiit imminnut qanoq sunniisarnerat biodiversitet. Tassa taakkua sammisat pingasut eqqartorneqartussaapput aasaru. Taakkualu sammisat iluanni inuusuttut nammineq isumassarsiat immaqaluunniit qanoq pitsanngoriaataasinnaasut eqqartortussaavaat. Kikkut peqataassappat? Tassa massakkorpiaq suli qinnuteqartoqarsinnaavoq. Oqareernittut nunat avannarliit nunallu issittut, tassa Canada, Alaska, Norge, Finland, Danmarki, Islandi, Savalimmiut tamakkualu peqataatitaqarsinnaapput. Inissat imatut inississornikuuagut, neriuutigaarput aamma naatsorsuutigaarput nunatsinninngaanniit inuusuttut 18-nik 35 akornanni ukiullit 40 peqataasinnaasut, sinnerilu nunani allaninngaanniit peqataassasut. Taannalu qinnuteqarfissaq suli ammavoq. Taamaammat inuusuttut soqutiginnittut aamma qanoruna imminut siuarsarusuttut ila aamma soorunami inuusuttut akunnerminni oqallinnermik aammalu pissutsinik assigiinngitsunik malinnaanermik silarsuaat ammartussaagami pinngitsoorani. Taamaammat kaammattuutiginartorujussuuvoq inuusuttut nunatsinniittut immaqaluunniit nunatsinneersut nunani allani ilinniartut aamma qinnuteqarnissaat. Kikkut oqalugiassappat? Taanna inissinnikuuai, immaqa siusippallaarpa? Suli taanna siusippallaalaarpoq. Okay. Kisianni aaqqissuussanut taakkununnga inuusuttut oqarnittut eqimattakkaarlutik sulisussaapput tassani sapaatip akunnerani ingerlatassaq aggustip 20-aninngaanniit 26-anut ingerlanneqassaaq. Taakkualu eqimattakkaartut aamma aqutsisoqarumaarput, tassa facilitatoreqarumaarput. Taakkunanilu aamma nunatsinninngaanniit facilitatorinik tassa aqutsisussanik aamma peqarumaarpoq. Sammisaq pillugu Kujataanut tassa Qaqortumut attaveqassaagut. Attaveqarfigaarput Onlays taanna taanaveerpara Qaqortuminngaanniit tassa Ivalu Motzfeldt. Onlays Greenlandimi ilissi qanoq suliaqarpisi? Hej. Hallo. Immaqa. Onlays Greenlandimi uagut Kommune Kujallerminngaanniit Innovation South Greenlandiminngaanniit attavigineqarsimavugut Onlaysiminngaanniit. Taava suliassaq taanna tiginikuusimavarput, siornali piareersaalluta taakku aallartissimapput Danmarkimi. Taava uagut ukioq manna 2022 aallartimmat nittarsaalluta aallartissimavugut, social mediakkut opslagstavlenut, sumut tamaani tassa nittarsaasinnaafissaasinnaasunut, suliffeqarfiinullu e-mailerluta atuarfeqarfiinullu. Ja. Ivalu, Katuami aasamut pisussamut Kujataarmiinit takusaqarumaarpugut. Ja, ilaana Kujataarmiinit peqataasoqarumaarpoq. Peqataarusuttut qanoq iliorsinnaappat tassa Kujataaninngaanneersut? Periarfissaq qanoruna tamarmik ammaffigivarput ikiorusuttukuluugassi, Kommune Kujallerminngaanniit. Onlays.org-imi isersinnaavusi aamma internettikkut, hjemmesidianut. Aamma Facebookianut isersinnaavusi tilmeld tooraanni tassa immersuiffissaq nuissoq. Taavami tuluttut pikkorippallaanngikkuma immaqaluunniit internettikkut immaqa attaveq pitsaavallaanngippat qanoq iliuusuunga? Oqarasuaatikka aamma immersueqataasinnaavagut uagut ikiorlusi, internetsimi attaveqanngikkaanni soorlu. Immaqa savaateqarfiit ilaat attavilulaartartut nalunngilarput aamma. Yes, neriuppunga immaqa aamma savaateqarfinni aqagu sianerfigitikkumaartusi. Ivalu Motzfeldt, qujanarujussuaq unnuk manna naatsukullammik attaveqarfigilaarsinnaagassi. Suomi. Ja. Malik, illit peqataarusuttunut qanoq siunnersuisinnaavit? Tassa uanga inuusunnerulaartuuguma nammineq qinnuteqarsimassagaluarpunga. Kisianni peqataarusuttunut tassa Ivalu oqarneratut hjemmesidekkut attaveqarlutik immaqaluunniit Facebook-sidemi iserfissat aqqutigalugit qinnuteqartoqarsinnaavoq. Piumasaqaat taamaallaat tassaavoq 18-it 35-llu akornanni ukioqarnissaq. Aammalu arlaatigut pitsanngoriaatissanik isummersinnaanissaq. Imatut una ingerlatassaq tuluttut ingerlanneqartussaavoq annerusumik. Kisianni imaanngitsoq tuluttut atuakkiorsinnaasariaqartusi, kisianni tuluttut paasisinnaasariaqassaatit aammalu Unleasheminngaanniit neqeroorutigisussaavoq pisariaqartitsisut aamma tuluttut pikkorissarneqarnissaat sioqqullugu. Kisianni tassa neriuppunga inuusuttut amerlasuut qinnuteqarumaartut, massakkut qinnuteqartut ingerlaarput, aamma qinnuteqartunik suli amerlanernik takorusoqaagut, periarfissatsialaavoq tassa inuusuttoqatit allat piffinni allaninngaanneersut peqatigalugit isummersornissamut aammalu eqqarsaatinik isummanillu paarlaasseqatigiiffissaq annertoorujussuaq periarfissaavoq aasamut pisussami. Qilanaarnarpasittorujussuuvoq. Ja. Malik Hegelund Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna takkissinnaagavit, ilimanarluinnarporlu aasamut pisissamut, arlaatigut peqataalaasiunnarsivugut. Ja. Unnuk manna aamma Illeq tamaanga killinnialissavarput. Sisamanngorpat aallakaatitsinavianngilagut, tassa sisamanngorpat Illernartoq tassa nalliuttuusussaammat. Unnuk manna pulaartutsinnut Konrad Larsen, Pipaluk Lynge Berthelsen, Enok Poulsen, una aamma Malik Hegelund Olsen, kiisalu Messengerikkut attaveqarfigisagut tamassi qujanaq unnummut peqataasinnaagassi. Unnussiorluarisi.